Чӑваш Енре пӗрремӗш хут иртекен «Медиа-взлет» конкурса ӗҫсем йышӑнма пӑрахиччен 10 кун юлчӗ. Раҫҫей пичет кунӗ пуҫланнӑ пултарулӑх ӑмӑртӑвне ҫамрӑк корреспондентсенчен хальлӗхе 100 ытла заявка килнӗ. Пулас журналистсемшӗн хӑш номинаци ҫывӑхрах пулнине, ҫӗнтерӳҫӗсене мӗнле парнесемпе хавхалантарассине пирӗн телерадиокомпанире иртнӗ брифингра фестивалӗн тӳрисем каласа пачӗҫ. Конкурса хутшӑнакансемпе ҫывӑхрах паллашас тесе вара эпир тӗп хулари 42-мӗш шкула ҫитсе килтӗмӗр. Республикӑра юнкорсем валли пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ ирттересси тахҫанах йӑлана кӗнӗ. Вун-вун ҫул каялла вӑй илнӗ ырӑ пуҫарӑва Хыпар издательство ҫурчӗн ҫемйинчи Тантӑш хаҫат тытса пырать. Паянхи ӑста журналистсем хушшинче пирӗн слетсене хутшӑнсах ӳснӗ ачасем пурри савӑнтаракан, хавхалантаракан кӑтарту, тет Татьяна Вашуркина редактор. Сӑмах май, Тантӑш конкурсне хӑйсен ӗҫӗсене ҫулсеренех Пушкӑрт, Тутар республикисенчен ярса параҫҫӗ. «Медиавзлет» фестиваль вара ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи пултаруллӑ ачасене пуҫтарӗ. Крымре, Оренбургре, Мускав облаҫӗнче, Мари Элти, Чӑваш Енри хаҫат-журнал, телекурав, радио ӗҫӗпе кӑсӑкланакансем ӑмӑртмалла тенипех хӑйсен проекчӗсене ярса панӑ. Ҫичӗ номинацирен пулас журналистсем ытларах килӗштерни – чи лайӑх видеопроект. Тӳресен хаклавне хальлӗхе тӑратнӑ мӗнпур ӗҫӗн ҫурри шӑпах видео ӳкерессипе ҫыхӑннӑ. Ун хыҫҫӑнах чи лайӑх пичет хайлавӗ тата чи лайӑх пичет кӑларӑмӗ номинацисем. Питӗ активлӑ паянхи куна Муркаш районӗн ҫамрӑк корреспонденчӗсем, Патӑрьел, Хӗрлӗ Чутай тата ытти районсем те хутшӑнма палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир шансах тӑратпӑр, питӗ тухӑҫлӑ иртессе ҫак медиавзлет конкурс, фестиваль. Социаллӑ тытӑмри медиапроектсене кашни вуннӑмӗш хутшӑнакан ҫутатнӑ. Аудиорепортаж тата мультимеди статйисем сахалрах хальлӗхе. Анчах тӳресем шанӑҫа ҫухатмаҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗччен, шӑпах ҫак кун конкурс вӗҫленет, ӗҫсем татах та килессе кӗтеҫҫӗ. Фестиваль партнерӗсем хатӗрленӗ парнесем паха та сумлӑ. Ҫамрӑксем уйрӑмах кӑмӑллакан хальхи йышши техника кӑна мар, пӗлӗве ӳстерме, тавракурӑма анлӑлатма май паракан ӑсталӑх урокӗсем. Ҫавӑн пекех ҫӗнтерӳҫӗсене Ералаш программа сценарийӗсен авторӗпе, режиссерӗпе Антон Михалевпа кӑсӑклӑ тӗлпулу кӗтет. 42-мӗш шкул ачисем те «Медиавзлет» конкурсра хӑйсем мӗн пултарнипе паллаштарас тенӗ. Чӑваш чӗлхи ку шкулта вӗренекенсемшӗн тӑванран тӑван. Пирӗн Чӑвашра пурӑнакан вӗрентекенсен тӗп тӗллевӗ тӑван чӗлхене упрама, чӑваш халӑхӗн пуян йӑли-йӗркисене хисеплеме ҫамрӑк ӑрӑва вӗрентсе пымалла тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та пирӗн шкул нумай ҫула яхӑн ҫак енпе тӑрӑшса ӗҫлесе пырать. Шкулта пултаруллӑ вӗрентекенсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем чӑваш чӗлхипе ирттерекен хула шайӗнчи, республика шайӗнчи мероприятисене хутшӑнсах тӑраҫҫӗ. Тата ҫакна каласа хӑварас килет. Ачасен ашшӗ-амӑшӗсемпе килӗштерсе чӑваш чӗлхи предметне пирӗн шкулта пур ача та вӗренет. Шкул хаҫатне те пӗр иккӗленмесӗр чӑвашла кӑларас тенӗ. Унӑн пӗрремӗш номерӗ кун ҫути курнӑранпа ҫитес уйӑхра ҫулталӑк ҫитет. Пичет кӑларӑмӗ пуҫарса ярас шухӑшӗ чӑваш чӗлхи вӗрентекен Наталья Герасимован. Вӑлах, шкул хыпарӗсен тӗп редакторӗ. Хаҫата чӑвашла кӑларнин тӗп тӗллевӗ ачасене тӑван чӗлхене юратма, хисеплеме вӗрентесси, чӑваш чӗлхине вӗренес туртӑмне ӳстересси, вӗсен пултарулӑхне, хастарлӑхне аталантарасси. Ҫавӑнпа та эпир вӗрентекенсем уроксенче тӗрлӗ меслетсемпе, эмелсемпе усӑ куратпӑр. Ҫак хаҫатсем пире уроксене те интереслӗ ирттерме пулӑшаҫҫӗ. Хаҫат тиражӗ 20 экземпляр. Пичетленнӗ кун вӑл самантрах классем тӑрӑх саланать. Хаҫата икӗ уйӑхра пӗрре кӑларатпӑр. Пӗрремӗш номерне ӗнтӗ эпир Чӑваш чӗлхи кунӗ тӗлне кӑлартӑмӑр. Хаҫат ачасене те, вӗрентекенсене те питӗ килӗшрӗ. Хаҫата шкул сайтне тӑрататпӑр. Унта ашшӗ-амӑшӗсем те интересленсех вулаҫҫӗ. Шкулта мӗн пулса иртни, ачасем мӗнле ҫитӗнӳсемпе палӑрни, республикӑри пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем, паллӑ ҫынсен кун-ҫулӗ, уявсем, наци йӑли-йӗрки, интереслӗ фактсем, пуҫватмӑшсем, хаҫат содержанийӗ пуян та кӑсӑклӑ. Шкулти музейра упранакан чӑваш тумӗ, кил хуҫалӑхри хатӗрӗсем пирки те хаҫатра вуласа пӗлме пулать. Кӑларӑма пухса хатӗрлеме пулӑшакансем шкулта вӗренекенсемех. Хальлӗхе редакцире тӗп редакторсӑр пуҫне ҫиччӗмӗш класри Екатерина Дергунова тата тӑххӑрмӗшӗнче вӗренекен Софья Владимирова. Эпӗ Наталья Николаевнӑна материалсем пухма пулӑшатӑп. Хаҫат илемлӗ, интереслӗ пултӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Уроксем хыҫҫӑн эпир хаваспах Наталья Николаевна патне васкатпӑр. Эпир статьясем, заметкӑсем ҫыратпӑр. Пушӑ вӑхӑтра кроссвордсем шутласа кӑларатпӑр. Ытти журналист пекех 42-мӗш шкул хыпарҫисем те ялан шыравра. Кашни кӑларӑма кӑсӑклӑрах, тӗрлӗ информаципе пуянрах тума тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗрентекенпе канашламалли, сӳтсе явмалли те тупӑнсах тӑрать. Республикӑри конкурссене хутшӑннӑ май ӗнтӗ эпир ҫак «Медиа-взлет» текен конкурс пирки пӗлтӗмӗр. Вара ӗнтӗ эпир те ачасемпе канашланӑ хыҫҫӑн ҫак конкурса хутшӑнса пӑхас терӗмӗр, хамӑр пултарулӑха кӑтартас терӗмӗр. Конкурса шкул хыпарӗсен пӗлтӗр тухнӑ 3 номерне ярса панӑ. Пирӗн ӗҫе те тӳресем тивӗҫлипе хакласса шанатпӑр, теҫҫӗ фестивале хутшӑнакансем. Ҫӗнтерӳҫӗсен ячӗсене вара ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче пӗлӗпӗр. Ун чухне чи ӑнӑҫлӑ, хӑйне евӗрлӗ ӗҫ авторӗсене пултаруллӑ ачасемпе ҫамрӑксен Эткер центрӗнче чыслӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Янгалакова, Андрей Шоклев.